2025 kum December tha ni 11 ni, Nipi zawh nilin ni, nisim tha an pan i thalakna tu Lai Siangtho mun Kolosete a lian 3 a no 12 pan 17. Note sia Pathian i mite na hi uh hi. Ama in hong it a, ama a tuh-in hong teel hi. Tua ahi kom note sia kiciliapna, cihna, kiniamkhiahna, thinniamna le thinsaunate puan bangin na sil uh kul hi. Khat le khat na kidual un a, a dang khat i tungah lungkim ngawlna a nei khat po na om uh ciangin khat le khat kimaisah un. Topa in note mawhna hong maisah bangmahin note zong khat le khat na kimaisah un. Tua ciangin hih kicinna tungsia ah ki-itna behlap un. Tua in na theampo a cingin pumkhat suahtuhin hong hencip hi. Khrih i thinnopna hong piaksia bang tu ziam cileh na thukhensatnate sungah lam hong lahtuhin hong pia ahi hi. Bang hang ziam cileh hih thinnopna sungah note theampo pumkhatin a omkhawmtu Pasian in hong sam hi. Tua ciangin lungdam ko na thiam ta un. A kicing Khrih i thu na thin sung uhah hong teng ta hen. Khat le khat cimna theampo tawh kihilh kilah ta un. Sam late, pawhna late le la thiangthote na thin sung uhah lungdam kona in Pathian tungah na sa un. Na sep na son uh theampo hu in Pa Pathian tungah lungdam na ko uh ciangin Topa Jesuh min tawh na vawhtu uh hi. Note sia Pathian i mite na hi uh hi. Tua ahi kom note sia ciliapna, cihna, kiniamkhiakna, thinniamna le thinsaunate puan bangin na sil uh kul hi. Kolosete a lian 3 a no 12. Jesuh mitsuan. New York khuapi sung lampi khat ah pasal uham khat lamsiau in a pai laitah inn nei ngawl khutdaw ngen khat a tona hui ah piangdap siasa kop khat koi in hu ngen in a omsia mu hi. Pasalpa in a piangdap i saih kibang linlian ahi hun lam a hiah ciang inn nei ngawl khangnopa tungah a piangdap le a mawza sut in pia a, ama piangguah in inn ah cia hi. Ahi zong a pai ma in a hilna ah ka nuntak tawntung Pathian in thupha hong pia a, kei tungah hong dih mahmah hi. Tua ahi kom nang tung zongah thupha kong piah tu kilawm hi, ci hi. Pasalpa in midang khat tungah dihtatna lah hi. Bang hang ziam cihleh Pathian in ama tungah dih a, tua ahi man Jesuh thu umte zong dihna puan bang sil vun, hong ci hi. A taktak in bangpo i siam a, bangpo i son zong eite in Topa Jesuh i tangmi khat bangin i siam tu hi. Tha i a ngate tawh i kidim tu hi. Bang hang ziam cihleh i sungah tha hong teng a, hih a ngate in Pathian i eite hong itna sia midangte tungah luangsah a, na theampo a kicingin pumkhat suahna tuhin hong hencip hi. Lamsiau pasalpa bangin dihna hamphatna a tu i kinging tu a, hanthotna kammal khat, ngamtat phatna khat ahi bawleh i piangdap sut in i pia zong tabang sepna tawh Jesuh mitsuan teh tawng. Midang khat in na tung dihtatna in bang hong phawhsah ziam? Tuni-in midang khat tungah dihtatna koi bang lah tu ni ziam? Itna Pa awng, dihna kammalte le sepna tungtawnin nong itna thansah tu hamphatna hong neisah in.